ang pulang jo den lai. Baa kok nak ado ang kecek ka den masuak ang pulang tu? Kecek den ang lah pulang samo anak urang tu. Tu pulang se den lai. Dak masuak anak urang tu doh. Nyo tingga se den pulang tang lai. Ang lai tahu nak, samba lado tu padeh, cakak tu pasti babaleh. Awak tu ndak buliah padandam jadi urang doh, Keng. Mantap, Jan Jack. Biaso sajo, Keng. Sifat padandam tu tolong ilang saketek, Keng. Jadi, Jack. Ah, urang nan dikecekan tu panjang umua. Mayo, tu ah. Oh no! Keng, jan ang caliakan berang ka paja tu nak. Biaso-biaso sajo gaya ang tu. Den usaho, Jack. Walaupun ati den masih sakik ka paja tu. Woi, babayo tang baduo mah. Ang bakecekan ang ko, ah? Ang susun ang mah. Nah tu doh, duduak siko. Mako nang yang surang lai tu nyo. Nyo urang apo di bengke? Bengke tu. Bengke motor. Bengke motor samo jo Honda lah. Ndak, beda. Lah jaleh samo, ang onang nak. Ah. Muancak bamadang. Afrika bali mah. Oh no. Yo nak masuak yang tang doh. Ang tingga se den surang tang lai. Yo jaleh den ampek manyuruak den manyarangik dang. Nak kataka lai doh tu den biaso pulang lai. Yo parah ang. Ang santai se lah mangecek tu nak. Lah, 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 sado lai ka ribuikan mah. Yo tagak lo batang mari ka den mangecek dang. Nak tu doh, yang salah ang, Bel. Minta maaf se lah ang lai. Eh. Lah, awak bakawan tu harus saling bamaafan. Ndak buliah padandam doh. Lai tarang ang baduo. Eh, indak. Oh no. Ang mandongkol lah, Bel. Indak, ang bagarang. Bel, main lah. Ndak itu doh, pai dah lah. Pai ka ma? Pai se dang. Nan namuah tadi tu harus dicari. Tuan rumah. Eh, iyo, iyo. Apo lah, apo lah. Jadi, geko carito, Cik, ah. Ado warga baru di balakang tu, ah, Neneng namonyo. Manis sadang, ui, manis. Anak Pak RT. Lah, lah, payahlah. Ang dibuek di cewek kacang, diajak bamain alasan nak mau kalua. Eh, bayo, Lah, lah, barangkat, lah. Barangkat. Ambo cakak juo, Mat. Kalau dak ka iko, cak pulang sajo lai. Eh, jik, jik, jik. Iyo, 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 ado namo yo. Caliak namo yo. Awak namo yo, namo yo. Iyo tu. Barangkat. Bel. Ha? Jauah lai, Bel? Ndak, dakek lai nyo. Kiro-kiro dari siko ka Solok lah. Eh, balolok ang mah. Ndak ado doh, den bagarah nyo. Oh, no. Ah, Bel lah, ang ni cewek ndak? Yo. Woi, abang-abang, bang. Bang, tu. Balik lah. Dek anda, bang, bang. Batanyo yang lah, jaleh anda nak mudik datang ah. Ah, kawan tu ado buka bengke online mah, bang. Bisa ditelepon, ado HP, bang. Lai. Ko HP ah. Halo, Jak. Ah, yo, Abil, Jak. Ni bisa mailon Honda ko, Jak? Honda ndak namuah iduik doh, Jak, ah. Oh, alamatnyo. Alamatnyo Pulau Terlena, RT 003, RW 008, Jak. Nomor 12345. Oke, Jak, ditunggu ya, Jak. Ah, ko, Bang. Yo, agak manunggu, Bang, saketek yo. Bel, kamari ang lau. Bel, lah Tapi Icang pai mancaliak cewek, Bel. Astagfirullahalazim. Seseorang yang perlu bantuan itu wajib ditolong. Kalau urusan cewek, bisa ke depannya. Kalau perlu bantuan ini, tidak bisa ditunda. Mangarati ang? Lai, yo, yo. Ma nyo kawan ang tu nyo, lamo na tibo e ma. Aden ka japuik cewek den ah. Tunggulah lu, Bang. Tu butuh proses lo lu, nak. Abang basabarlah saketek, Bang. Sesungguhnya Allah menyayangi orang penyabar. Ah, tu nyo kono tibo ah. Ah, kanai Uda, Dek? Ndak tantu doh, Da, nak mudiak doh, Da. Ah, kanai Uda? Ndak lo tahu awak doh, awak nanyo-nanyo. Jadi, Da. Ah, kanai Uda tu, Jak? Oh, ko dipariso namonyo. Uda sia, Da? Awak Tingkantan nyo tu nyo. Tingkantan Uda yo? Iyo. Oh, no. Wah, Bos. Bali pelok ndak indak ko? Eh, yo. Ya, Jak, kami pulang lah, Jak, ah. Ayo, ayo, ayo. Kalau masalah iko beko, bilo-bilo basobok se urang gin, ah. Ah, iyo mode tu, Jak. Baraing sawah di ateh, lambok sawah di bawah. Ayo, Jak, kami pulang lah, Jak, ah. Ayo, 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 ah. Bang, bang, tu cubo engkol, Bang. Engkol lah, Diak. Engkol lah pasti yo. Pasti mah, engkol tu lah. Aman tu mah. Oh, no. Oh, iyo iduik mah. Apo nan kanai tadi, Diak? Iko yo ka aduh kanai sangenek ko mah. Kan dibuih Uda. Alai. Lah, kumpul barang awak lah. Iyo, Diak. Lah, makasih banyak, Diak. Ndak mau tarimo kasih tu, Da. Tapi, ya, Uda minta tolong ka Diak tu nyo. Ma mau tolong-tolong tu, Da. Oh, no. Lah panek mameloknyo mah, Da. Eh, banyak ka Diak mah rasionyo, Diak. Eh, panek-panek mameloknyo nyo. Kau minta usah tadi lai.